BJP pen rat ameipi kangni. Sarupathar MAC constituency angkang Congress atum pen MYCC lapen PYCC kangdang amei kangni. Phuloni Bohom Thare LP School along KSA Phuloni branch pen rong asar atum angbong kachingvai. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Aru niphai sirkep arni polling station phli an keparlo Rongkarbi, Rongchingdon, Porbot lapen Nits Ronghang arong arat ongdung chetodunsi Rongchingdon Community Hall along BJP amei kepadopon. Polling station phli an apharman Aru niphai sirkep arni Rongkarbi, Rongchingdon, Porbot lapen Nits Ronghang arat atum chetodunsi Rongchingdon Community Hall along BJP amei kangni. Labangso amei along local MAC lapen EM Mongol Sing Timung, Agriculture Board Chairman Bidya Sing Teron, BJP District Mohila Morcha ameiphi Homtara Terangpi, District Saihem Chunbang Harmon Bey, BJP klemsip abangphu Arson Ronghang atum chetodunsi mei ardi pidun. 22 nong Sarupathar constituency angkang along Aru niphai sirkep arni Congress atum pen MYCC lapen PYCC atum kangdang amei kangni lapen road show ajaimek ta kepadopon pusi birta nangle. 22 number Sarupathar MAC constituency angkang Piti Adong along MYCC ameiphu Rameswar Terang pensi mei chariponlo. Lapen MYCC achunbang Kangbura Hanse pensi mei alamthe alohi atum aphan than pachiniponlo. Bangso amei along Sarupathar constituency angkang along MAC kilik along jakong do-an pen sitame kilik kachepahaidunji aphan kithurmi a-ove kimi atum aphan than pare tekang lapen EM chot kali CEM ansi itum kehangdun nangji amei along than pachinipon. Non isi a-PCC along pen 25 jonকৈ member হ'ব লাগে। সেই বস্তুটো আমাৰ totally 2015-16তে অকে হৈ গ'ল। কাৰণ হ'ল মেম্বাৰশ্বিপ ড্ৰাইভ কৰাৰ সময়ত এটা PCC আমি 25 জন নহয়, 200, 250 কৰি আমি এনৰলমেণ্ট ড্ৰাইভ কৰিলোঁ। গতিকে আমাৰ ইয়াত এই 25 জন যে আকৌ এতিয়া সদস্য ল'ব লাগে, এইটো কোনো কথা নাই। Mei along alohi sarpo aman pen MLA barim Klengdun Ingti, MCC meiphi Kasang Terangpi, District Youth Congress kongchunbang Nipen Sangma, SGB, GB pen chenglok ove kimi riso ejang atum kadokave pen bang throk sose arat atum chetongdun. Phuloni Bohom Thare LP School along KSA lapen sorkari rong asar lapen rong asar atum angbong kacharli osomar atum aphan kemesen nangji pu aputhak chingvai chingsai kepadopon. Aru niphai sirkep arni anerlo porphai kre-isi apor malom Bohom Thare LP School along KSA Phuloni branch pen sorkari rong asar lapen rong rup asar atum angbong kethurmi ariso ejang atum aphan kemesen nangji aputhak chingvai chingsai kepadopon. Labangso amei along Robi Singh Ingti pen mei chephemphu ponsi mei alamthe Raju Ronghang pensi jaiponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Bokolia District Committee KSA kongchunbang Birsing Tokbi pensi chetongdunlo lapen ongdung kachopha alohi atum ta bangso amei along chetongdun pusi birta long. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mungton panik sene. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 78961 69017. For sale, 78961 69021. You can also contact at landline 03675246448. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Non hejong Golaghat Balijan along 7 All Assam Sky Martial Art Sport Championship lapen National Level along Sky Martial Art kachepatedunji aphan kangvai pidopon. 7 All Assam Sky Martial Art Sport Championship Golaghat Balijan along kachepate pidopon. Labangso kachepate along Karbi Anglong District penta Sky Martial Art Sport a coach Ghana Terang pensi bang sirkep kepathu a-osomar atum aphan japon pusi birta long. Bangso kachepate along Karbi Anglong pen gold medal phli, silver medal phli, lapen bronze medal isi an longdun pusi birta ripdunlo. Diphu Kendriya Vidyalaya along arni niphai sirkep arni adap porphai kep apor pen Kendriya Vidyalaya Annual Day Celebration kepaman pon abirta KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Arni niphai sirkep arni suri hini ra krethrok krethroksi apharman Kendriya Vidyalaya Diphu along Annual Day Celebration kepaman pon. Kendriya Vidyalaya a Principal Doctor R Prana Saxena pensi kachetongdun alohi sarpo manpeng pen kachetongdun alohi lapen ongdung kachepha pon kethe kiding atum aphan kangthum karni padopon. Labangso aphi Annual Day Celebration melur kekai pensi katalon pangcheng ponlo pusi birta long. চাইছোঁ যে বিদ্যালয়টো বহুত ভালকৈ চলি আছে আৰু ইয়াত students, teachers সকলৰ পাৰফৰ্মেন্সৰ ওপৰত তেওঁলোকে ষ্টেট লেভেলত, নেশ্যনেল লেভেলত, ষ্টেটৰ বাহিৰত গৈ কিছুমান এৱাৰ্ডছ পাইছে, পাৰফৰ্ম কৰি আছে। আৰু স্কুলৰ একাডেমিক পাৰফৰ্মেন্সটো একেবাৰে ভাল। মই Bangso katalon pon amei along Karbi Anglong Deputy Commissioner lapen Kendriya Vidyalaya Management Committee ameiphu pensi bangso katalon pon along alohi sarpo aman pen chetongdun manpeng alohi aman pen Doctor Johora Ahmad pensi chetongdunlo lapen penang an kachepha pon kethe kiding atum ta bangso amei along chetongdun rinti si Annual Day Celebration mesen pen pachun pon pusi birta nangle. Arni niphai sirkep arni pen Langhin rongsopi along nini apharman Rongali Bihu Utsav katalon kepangcheng pon abirta KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Langhin Bihu Committee tiripi amei atum pen patirpi ponsi nini apharman Langhin along Rongali Bihu Utsav alir alon pen katalon ponji aphan Arni niphai sirkep arni adap apor pen sai angdeng mesen pen dengponlo. Ajai mek ateng pen adap apor Langhin Bihu Committee ameiphu Sonaram Basumatary pen lama ingthurponlo. Bangso aphi adap porphai nerkep ra achitim apor pen Langhin College a Principal Dalsing Basumatary pensi kachikimo asai japonlo. যদি একতা মজবুত হওক আৰু এই সাংস্কৃতিক যোগেদি লাংহিনৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠী বাসিন্দাৰ একতা মৰম চেনেহ সদায় বজাই থাকক। Lapen aphi thu cultural procession kepadoponji aphan Rajen Basumatary pensi ingpupon. Bihu katalonji ahem stage kangpupon lake anong kachethang Klong rat saiklembang Konglong Kro pensi ingpupon. Sai angdeng do-an ta padopondet aphi ason son kachepate lake Jeng Bihu, Ritnong Chingdi, Bisak Dimasa, Baisagu lapen ongdung ason kachepate pangchengponsi kechengsi arni mesen pen pachunpon. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.